Tuni-in ah Pasian thupha hong pia-in ah hun hoih hun manpha khat Topa in hong ngahsak kik ahih manin ah nakpi takin ah Topa tungah lungdam ko hang. Bang hiam cih leh i gengensa om mah bangin ah a cidam khempeuh zong ei bangin ah biakinn zong a tung lo zong kiom veve mah tawh. I cidam man tawh Pasian maipha zong ding hi leng i zon theih loh hun om veve maw? Ahi zongin tuni-in ah i cidam man hi lo zaw in ah Topa in ah hong kep man in ah eite hih laitakah a om thei hi hang cih tua ken a masa in hong gen nuam hi ing. Hi in ah tuni pen i biakpiakna zong nuamin Topa in thupha hong pia in ah i hihna khempeuh Topa ompihna Topa in hong ngahsakin Topa hoihnate tangkha ahih manin ah nakpi takin lungdam hi hang cih tua gen nuam ing. Hi in tuni bel ka hun zat ding mediate tung ap man lo ka hih manin ah keimah in a hi thei bangin ah Lai Siangtho sim dingin ah keimah in Lai Siangtho simna hong nei mai ning in mah tawh. Hi in na na ngai un la. Tuni a i lungngaih khop ding Lai Siangtho tang tampi tak hong teel keng in. Kong tangteelna hon khat sim leng ut hi ngei maw? Hi in ah i lungngaih khop ding ah Johan, Lungdamna Johan a lian 1, a neu 1 pan hi in ah, ahi zongin ah ken a neu 9 pan 14 hong sim nuam hing. Lungdamna Johan a lian 1, a neu 9 pan 14na hong sim ning. Ama gen khuavak taktak pen zong leitungah hong tung khin a, mi khempeuh a tan khin hi. Amah leitungah om a, amah tawh leitung a kibawl hi napi-in leitung mite in amah na thei kha lo uh hi. A khua le a tui-ah va pai a, ahi zongin a khuapih a tuipihte in ama thugen na ngai lo uh hi. Tua bang hi ta se leh ama thu ngai-in ama um mite khempeuh tungah Pasian tate suah theih nading thu a pia hi. Tua bangin Pasian tate suah theihna pen leitung ngeina nu le pate sung panin suahna tawh hi loin Pasian sung panin suahna ahi hi. Tua thu mihing hong suakin kote lakah hong om a, itna nei-in citak mahmah ahih manin Pasian pianzia a neihna ka mucian uh hi. Hih Pasian zia pen Pasian Tapa khat bek hihna tawh a neih pianzia ahi hi. Pasian Tapa khat bek hihna tawh a neih pianzia ahi hi. I simkhia Topa kammal ei a ding Topa in thupha hong suaksak ta hen. Hi in ah hih Johan sung i et tak ciangin ah Jesu i hong paipih lungdamna gupkhiatna thu pen a cik mahmah in a kigenna lungdamna gospel sung panin ah a cik pha mahmah lungdamna thu ahihna kimu thei hi. Lungdamna gospel bu li sung panin ah Johan sungah gupkhiatna thu ahi zongin ah, Pasian itna thu ahi zongin ah, hehpihna thu ahi zongin ah a cik mahmahna kimu in ah leitung mi khempeuh Pasian in hong it ahihna zong limtakin na gen se hi. Tua manin ah gospel bu thumte sangin ah zong hih Johan gen pen lungdamna gospel sung pan a cik pha mahmah lungdamna hi ci-in zong kiciamteh hi. Tua manin tuni in ah i lungngaih khop dingin ah hih Lungdamna Johan a lian 1, a neu 1 pan en suk lehang 12, a neu 14 kikawmkal sunga om Jesu hong itna, Pasian hong hehpihna thu pen tuni in ah tua teng hih ci lak, hih ci tang lak in ah kikumkhia leng ut hi hing. Bang hang hiam cih leh pawlkhatte in Tapidaw nuntakna pen Jesu um ziau dingin tua tawh i ngah hi mah. Ahi zong Tapidaw nuntakna pen koici koici cih pen kilungngai se lo in ah ei hanciamtohna tawh piang lel ding, kikhawm lel ding, ahih kei leh ut banga om lel ding cih khawng tawh a nungta milmial, ut banga nuntakna tawh zong Tapidaw nuntak kingah lel e a ci zong kiom thei hi. Ahi zongin tuni in ah i gen nop in ah Tapidaw nuntak i cih pen hong koici pian a, kuate koici dan ah, kuate in ah hih Tapidaw nuntakna nei in ah, kuate in ah koici gamtat hiam cih zong pen i theih ding lunggulh ka hih manin ah tua hong gen nuam ka hi hi. I thulu dingin ah Pasian ta suahna, nang le kei Pasian ta i suah theihna, i suahna a hang tua gen nuam hing. Pasian ta suak i cih tak ciang guai, Nicodemus bangin ah Jesu in ah khatvei na suak kik in ci ngeu mawk a, Nicodemus tungah. Khatvei na suak kik in a cih tak ciangah Nicodemus in ah suahkik nading thu pen tel zo lo mawk e. Kei papi bang hi kei ta ing a, ka gol khit tak ciangin ah koici suahkik mawk ding ka hi hiam? Tua suahkikna na gen pen a koi dan hiam ci-in ah am khampha mahmah mawk e mah zong. Tua mah bangin tuni-in zong Pasian ta suak ding ci-in hong gen sansan mawk pen a koici bang Pasian ta suak ding ka hi hiam? Koici leng Pasian ta khisuak ding ahi hiam ci-in zong a ngaihsun zong kiom kha thei ding hi. Pasian ta suah dan pen hamsa lo hi cih tua pen hong gen nuam masa ing. Hamsa lo hi Pasian ta suah ding pen. Pasian ta a suah ding pen hamsa lo a, a iang Pasian tate i nuntak a nuntak ding pen baih lo hi. A suah hamsa lo hi. A iang nuntak hi a poi pen maw. Ahi na guai. I thulupi a lut mah in ah khat gen le hang. Nupa suah ziau a kiten ziau pen hamsa lo hi. Ahi na, nupate in ah tel ni ve. Kingai kiteng hamsa lo lua tua pen. Ahi dan mah hi lel. Mite hong kiteng lel ahi ciang kiteng lel ci ni maw. Nupa kiteng lel hamsa lo hi. A iang i tuai a nausia tuai a tuai a nunga hong pai pen bang hiam cih leh innkuan thu hong lut ahih manin ah tua innkuan thu hi a kibuai mahmah pen. Tate koici pattah ding, tate koici khansuah ding, ka tate koici kimakaih ding, innkuan nupa koici ki-it ding cih tengin hong zuih tak ciangin ah innkuan pen tua in ah tampi tak hong lento ta na hi. A kingaih kiten ziau pen ol mahmah hi. A kingai peuh kiteng thei lele. Ahi zongin ah i ngaih tawh kiten ziau zong thupi napi in i ngaihte mah tawh zing vaihawm khop ding zong a baih lo veve na hi mawk ahi ve. Pianthak ding pen ol mahmah hi. Piangthak ziau thei hi teh, nang zong piangthak thei, kei zong piangthak thei. Piangthak ziau ding hi hang, ahi zong na pianthak khit tak ciang tua i nungzuih ding hi i gen nop pen. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen tuni-in ah piangthak ding, pianthakna i nungah i nuntak ding pen Pasian ta i suah khit tak ciangin ah i nuntak ding pen tuni-in ah tua gen nuam ka hi hi. Hih laite Lai Siangtho simna mah bangin ah a neu 10na en le hang, Johan a lian 1 a neu 10na, amah leitungah om a, amah tawh leitung a kibawl hi napi-in leitung mite in amah thei kha lo uh hi, a cih pan pan nuam hi ing. Jesu pen leitungah om khin ta. Ama suah ma kum 700 bang hun lai-in ah kamsang Isaiah in ah Jesu hong pian dan ding thu limten tangko khin ta hi. Isaiah sih khit zawh kum tampi khit, a kum zalom tampi khit tak ciangin ah Jesu Messiah hong kum pan hi. A iang Jesu i hong pai in Isaiah gen mah bangin ah Jesu hong pai in ah a mite tawh amah hong tengkhawm in Nazareth hong khangkhia in ah Nazareth khuami kici liang in ah tua amah zing vaihawm in a pa nasep huih in ah tua mah pan Pasian nasep hong kipan a. Ahi zongin ah tua kamsangte i tangko a kigen pen mite in thei napi-in a Jesu Kulai hong pai tak ciangin ah mite in na na tel lo mawk uh hi. Mite in thei lo hi. A suahna, a pianna pen Bethlehem hi napi-in ah, a khankhiatna pen Nazareth hi-in ah, Nazareth khua ah a tengpa, a veng a pamte in amah pen a pa a nu thei mah inteh, ama pianzia taktak a veng a pamte in tel lo mawk uh hi. Tuni-in ei zong tua i bang kha hiam ci-a gen nuam hi hang. A mite in Jesu na na sang zo lo hi. A mite in Jesu na na pom zo lo hi. Tuni-in ei zong sanggamte i nuntakna sungah Jesu thei ngei cihna pen thupi a, a theih sangin a neih ding thupi zaw kan lai hi. Halleluiah. Na theihna pen thei mah hi hang. Kei zong thei ing, na khempeuh thei ing. Million-na zong thei ngei, trillion-na zong thei ngei, billion-na zong thei ngei, a vekpi-in thei ing. A iang ken nei lo hing, kei hi lo hing. Jesu neih i cih pen i theih tawh kibang lo hi. A nei le a thei pen kilamdang mahmah hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tangvalte a ding gen le hang. Lawm kingai cih pen kingaih theih mah hi ve. Na ut tan vei kingai thei na hi ve. A iang na kingaih hang na ngat taktak hong suah ding pen ahi pak ziau thei sam lo hi ve maw? Ahi na, na ngat taktak a hong om theih ding. Ka lawmnu, ka lawmpa, ka zi, ka pasal, lawm kingaite in ka zi, ka pasal ci thei lo ahi ve. Ka lawm ngaihnu, ka lawm ngaihpa bek ci uh ahi ve. Zi pasal i cih tak ciangin ah innkuan khat ah zing vaihawm ding pen i theih ciang tawh kingah lo hi, i neih kul hi. Halleluiah. I theihna i cih pen theih ciang bek hi in ah lawng kha thei lo, ei a taktak in ah ei a tawh in mah in ah a cu kai thei lo, cet kai thei lo, i deih bang zang thei lo hi mawk ei ve. A theih ciang bek hi mawk. Tua mah bangin ah Jesu zong Nazareth te in ah a veng a pam tel kha mah inteh. Ahi zongin ah Jesu ahihna taktak, gupkhiatna pia thei pa ahihna taktak tel lo ahih manin ah Jesu i kimanna amau ding bangmah omsak lo mawk uh ahi ve. Tua hi tuni-in i gen nop pen. Nang zong ken zong Jesu thei mah ni. Ahi hang banga zang i hi hiam? Banga kimangsak i hi hiam? I dahna, i kahna, i lungzuan khuangaihna ah, i cihmawh i gentheihna ah, i damlohna ah, gupkhiatna thu ah Jesu in bangin zang mawk i hi hiam? Jesu in eite bangin huh thei hiam? Ei adingin bangin ding thei i hiam cih pen tuni-in ah tua hi i gen nop bulpi pen. A Jesu thei mah ni. Ahi hang i zat theih kei leh i neih a, ei adingin a kisapna munah i zat theih kei leh tua Jesu pen ei adingin ah a khiatna nei lo tawh kibang ding hi. Tua pen tuni-in ah hih laitakah a neu 10na a gen mah bangin ah Jesu pen a veng a pam a khuapihte in ah a om lam tel napi-in ah amah bang hiam cih thei lo-in ah sang zo lo uh hi. Tua pen nuntakna sungah Jesu i san zawh kei leh i theih dingin ah Pasian ta suak zo lo hi pah hiam? Jesu sanna pen Pasian ta suahna hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu na theihna, ka theihna pen Pasian ta kici thei lo hi. Pasian ta taktak i suahna pen a Jesu i neih i san tak ciang, aw amah pen ka gumpa hi ei, kei hong honpa hi ei, keimah hong tanpa hi ei i cih ni-in na cih hunin ah tua Jesu nang tawh a kinah vawhin nang pen ama ta suak cin a, tua ni a kipan amah pen na pa, ka pa a suak pan ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Mite pa i theihna pen eima pa hi lo hi. Mite nu i theihna pen eima nu hi lo hi. Nu le pa taktak i tel i neih tak ciangin ah nu pa a kici ngeungeu thei pan ahih manin ah tuni-in ah Jesu pen i pa hiam, hong honkhia pa hiam cih i tel nadingin ah i neih kul hi cih tua gen nuam hi hang. Hih Pasian ta suah theihna cih tawh kizui-in ah tampi tak gen kei ni-in ah thu nih tawh kikum kiukiau leng ut hi hang. Hih a neu 12 pan en suk lehang, Johan a lian 1 a neu 12 ah en leng bang ci hiam cih leh, tua bang hi ta se leh ama thu ngai-in amah a um mite khempeuh tungah Pasian in ta suah theih nading thu a pia hi, cih pan pan nuam hi hang. Hih laitakah Pasian ta i suah theih nadingin ah a khatna bang kisam hiam cih leh Jesu sanna kisam hi. Jesu sang ding. Sang ding hi photphot. Mataw, Jesu pen na gumpa, ka gumpa i san tak ciangin ah ama pen ei a neipa, ei ama a kisuak thei pan. Khat hong gen ning ei. Lawm ngaih tawh gen leng, tangval lamten tha ngah kha ka cihna hi mataw, lawm ngaih tawh kisai-in ah gen leng. Nungak le tangvalte pen kingai cih ciang bek hi lo-in ah, ka zi ka pasal dingin ah nang pen khentak dingin hong sang ing, ci-a a phi a kinget ngaungau uh. Maw, a phi hong pia ta ve, tutan ve hong kihawhawh a, a phi hong piak nop loh, a phi hong pia uh, a cih ngaungau uh. Tua a phi a kipiak ni panin ah a kisang hi pan ahih manin ah, tua ni-in ah amah pen tua nu tua pa pen a lawmnu a lawmpa adingin ah a kitel hi pan mataw. Tua pen kisanna, receive mataw, sanna hi pan hi. Tua mah bangin tuni-in ah sanggamte, Pasian ta i suah theih nadingin ah Pasian in Jesu tawh eite pen zuthawl hong pia in zawl hong hel hi. Jesu pen awngtuai hong semsak hi. Halleluiah. Jesu pen palai hong sem in ah, Jesu in zawltuai hong sem in ah, Jesu in ah Pasian na um hiam? Pasian na sang nuam hiam? Pasian tapa na suak nuam hiam? Ci-in hong hel, hong hel, hong hel in ah, hong helhelna pen nang a phi na piak ni-in ah, na san ni-in ah, tua ni-in nang Pasian tanu, Pasian tapa a suak thei ding a kithai lamkal khatna a suak pan, a ngah pan hi teh. Tua mah bangin tuni-in kal khatna i ngah theih ni-in ah Pasian pen i san, Jesu i hong piak tua hehpihna, tua gupkhiatna pen i san kul hi. Gentehna khat gen lehang, khualzin khawng lam pai inah huihpi guahpi tampi tak nawk kha in tuak kha inah i paina lampi gei-ah khawlmun om inah tua khawlmunah buk nading inn le lo buk kicianna om. Ei khualzin huihpi guahpi dong pei ngekngek in khawl nading om palun. Tua pen i paina ah khawl nading buk limci, buk munopci, buk thupi, a muanhuai buk i om i nawk tak cianginah tua laitakah na khawl, ka khawl, ka tawlngak theih masiah tua buk pen guai ei a din khiatna om hia? Tua buk pen ei a din kimanna om dia? I khawl, ka khawl theih ma ciangsiah tua buk pen kei a din nang a din khiatna om vet lo ding hi. Tua mah bang ka gen lo bang hiam cihleh tuni inah Jesu pen kei hong gumpa hi, kei hong tanpa hi, kei a din amah pen ka gumpa hi cih thei kei gun a picin na san, na pom, na up masiah pen tua Jesu pen nang a din bangmah khiatna a kimanna khat zong peuhmah lo na hi hi. Khawl nga in, tawl nga in tua buk sungah na lut khit tak cianah huihpi guahpi in nang nawk kha nawn loin tua buk sungah na tawlngak theih mah banginah tua buk nawk napi in na khawl nop kei leh, na tawlngak nop kei leh tua buk pen nangma ding khiatna om tuan lo ding hi. Amah om hi, buk om hi. Buk theih nadia kilam hi. Khawlngak theih nadia kilam hi. Ahi zongah tua buk sungah i khawl kei leh tua buk a khiatna om lo tawh kibangin tunin Jesu inah nang le kei hong gum, hong tan, hong nei ci napi hanginah tua Jesu pen i san ma ciangsiah, ka san ma ciangsiah Jesu pen kei a ding a khiatna a om tuan lo na hi hi. Mi khempeuh a ding Jesu si hi cinah i neu a kip le zak hi. John lian 3 neu 16 bang ci, Pasian leitung mi khempeuh it lua mahmah ahih maninah a neihsun a tapa pen leitung mite a gum dingin hong paisak i neu a kipat lai ciang lot ngai kam ngah i gengen hi. Ahi zong na gengen, ka gengen hanginah tua pen lettuih practical takinah na san, na ngah, na um, na lak ma ciangsiah pen Jesu pen nang a ding kimanna om tuan lo ding. Na lak khit tak ciang nang a ding khiatna hong nei, nang a dinah hong tanpa, hong gumpa, nuntakna hong pia pan hong suak pan ding hi. Tua bel tuninah kalkhatna dinah Jesu i nei hiam, Jesu i sang hiam, Jesu i letkhan thei hiam cih kalkhatna kidong nuam hiang. Halleluiah. Biakinn pai hiang sanggamte. Off day i ngah maninah biakinn pai dan in kei i sun kha hiam? Ahih kei leh Nipi ni hi sam ahih ciangah America tenah holiday in ciamteh i sam inah tua holiday sungah kei om kha ka ciang biakinn pai loh phamawh sam lo dia, tuni tawlnga veve ci-in i ngaihsun kha hiam? Hi lo hi. Biakinn ka pai, na paina pen a hanginah Jesu na san khit tak ciang tua Jesu tawh biakinn ah kimu dingah pai hiang ei guai. Halleluiah. Khutbetna Pasian pia dih ei guai. Jesu a nei mite, a um mite, a sang mite tuni ah amah tawh kimu dingah pai hi ve. A mai-ah praise and worship makaite inah a lam man a diam man a diang kha hiam? Amau tawn kei ciah i zong a na huaisa tawn mawkmawk hi hiam? Amau khol kai kei, gawl heu liangah awng kei cinah a na huaisa ei zong awng mawkmawk kha hi hiam? Hi lo hi. Tunin na lam na dianna, Pasian maipha limtak na zonna pen nang i hih theihna hi lo inah a sem tua Jesu pen na san ka san manin tua hangah lungdam kohna tawh a mai a diang a lamte hiang. Halleluiah. Pasian in na lam ka lam theih nading pen a sisan tawh hong tan hong gupkhiatna i san tak ciah a kilam zo pan ahi guai. Tu sung teng pen kumpi lampang panah sang naupangte adinah huhna a kipia pawlkhat ven maw guai. A ngah kha teng khut lam dih ve ua. Kumpi pana hong lut sum le pai pek khat pek nih. Khat nih. Tampi tak. Ko kong ngah piu ya guai. Ko kong ngah piu ya. Ko thei kai ve ua. No sum ngah ko thei. Maw, ko thei. Kong ngah piu ya. Ko kong ngah pi lo kai ve ua tuate. Bang hang? No, kumpi hong piak deih ding naupangte, huhna ngah theih ding naupangte ciang hong kipia hi ve. A yang, pawlkhat ko bang a masa, tu nunga ngaih tua hong lut kik ko bang ngah lo ka ve ua. Ci ni. Ko thei, ngah lo. A yang no ngah, ko hong neihpih lo. Tua bang hi ei, Jesu zong i theih bek tawh kingah lo hi ei guai. I neih a kul ahi ve, halleluiah. I ngah a kul ahi ve, i san a kul ahi ve. Tua Jesu na san leh nang a ngah, nang a hampha bek na hi ve. Mi zong hamphatpih lo hi ei. Tu laitak sum ngahte pen no a hampha, no a zek thei, ko hong theihpih, ko hong hamphatpih lo ka hi ve ua. Oi na. Tua pen a ngah sangte hamphatna hi ei. A ngah sangte tan ahi ve. Jesu i nang tua bangmah hi. A thei khempeuh a nei hi lo hi ei. Ka theih man tawh ken a ngah hi lo, a nei hi lo. Ahi hang kei kul in ka ngah tak ciang, ka san tak ciang kei a nei ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen tuni-in ah kal khatna Jesu in ah Pasian ta hong suaksak nuam ahi ve nang le kei. Pasian ta dingah lampi hong sialsak ahi ve. Pasian ta dingah lampi kong honsak ahi ve. Jesu in bang ci? Kei lo ngal lampi dang Pa kiang tun nading om kei ci Jesu ahi ve. Halleluiah. Tua lampi pen Jesu tung i totna, Jesu i upna, i sanna hang tawh Pasian kiangah va tung ding taza i ngah theihna tua hang na hi pan hi. Tuni-in ah na theihna ciang, ka theihna ciang tawh gupkhiatna kingah lo a, i san tektek, i ngah tektek ding pen Topa in hong kal na hi sese hi. Hi na hi laitakah Jesu pen a sang nuam lo tampi tak om lai hi ei guai. Luka lian 4 a neu 15 bang en lehang bang ci hiam cih leh, Jesu in amaute kikhopna innte ah thu hilh a, mi khempeuh in amah phat kim uh hi, ci se ve. Jesu leitung vak laitak bang ci? Biakinn khawngah, synagogue tuamtuamah lungdamna thu va tangko, va gen kawikawi, mite in ah amah phat sung teng pakta mahmah se ve. Mite in amah pahtawi sung teng pen mite in pakta mahmah. Jesu pen ka laisiat na sia ta kei. A pa zong i thei ve, huan le tama pa, tapa in thugen siamte ei maw? Online a thugen zong limci ei maw? Ka laisiat cina khawng damsak kei, na lamdang bawl kei, a pa la i thei a ci, mite in pakta mahmah hi ci. Ahi zongin ah tua Jesu pen a neu, Luka lian 4 a neu 22 pan en suk lehang. A neu 22 ah bang ci hiam cih leh, amaute khempeuh in Jesu thupi sa mahmah uh a, thugen siam sa mahmah uh ahih manin, hih pa Joseph tapa hi lel lo hi hiam, ci uh hi, ci lai sawnsawn ahi ve. Phat kei, pakta kei, ka lai thupi ei, thupi ei ci kei. Ahi hangin ah 25, sorry, 28 ah en suk lehang. 28, 29 bang ci suk lai uh hiam cih leh, hih thu a zak uh ciangin kikhopna inn sungah a om mi khempeuh heh mahmah uh hi. Amaute dingin khuanawl ah Jesu paipih uh a, khuanawl kenah a bungbu sawnkhiat dingin a paipih uh hi. Ahi zongin amaute lak pan Jesu paikhia hiau hi ci. 15 khawng pan simsuk lehang pen mite in pakta kei, thugen siam ei maw, Jesu thupi ei, thupi ei, thupi ei ci kei ve. 28 a tun ciang bang ci? Thuman gen lua ahih ciang bang ci? Zadah uh, man uh, khuanawl kenah khia ding hi pa peuhmah Jesu nialna kipan hi ei tuni-in ah. Ei zong tuni-in ah Pasian hong itnate thupi sa lua, pek khat pek nih ngah leng nasia sa lua, Pasian kiang pan damna ngah leng nasia lua, Topa nong itna, Topa nong itna ka ngaihsutsut ciangin, ci daldal liang maw, hi na. La bang sa kei. Ahi zongin bang ci? Tua sangah hamsa zaw khat tuak leng bang ci? Jesu ken hawm ah khia nuam pian ta hi ve en zong. Jesu nial nuam pian ta hi ve. Tunin Tapidaw nuntakna sungah Jesu san ding cih thaden ah na sansa Jesu zong na khat peuhpeuh hangin hemkhia thei nuam hi teh, kihemkhia nuam mawkmawk hi. I Tapidaw nuntakna kum sanggamte, dahna kahna lungzuan khuangaihna kituak hi. I tuah laitakin hamsa mahmah a, ahi zong tua na tuah laitakin ah a beisa hun tampi suk a nuam i sak mahmah zong tua sung kimangngilh thei mawkmawk hi khat veve. Pasian, Jesu hong itna pen a kimangngilh thei ding hi lo. Hong hehpihna pen a kimangngilh thei ding hi lo. Topa i hong hehpihna pen na dam loh ni sang na dam ni pen a tamzaw tawntungah Topan thupha hong piak. A tamzaw Topa hehpihna zek tei ve, a ngah tei ve. I hamphatna a lianzaw a zang tawntung tei ve. I Covid sung kei pen kha khat ka cina hi ve. Kha khat ka cinat pen ngaihsun lehang, America ka tun pen kum 10 sung pan ngaihsun lehang, kum 10 sungah kha khat pen lupna tungah ka lup dipdep ngaihsun lehang, teh thei a guai. Teh leng koi, koi, koi tamzaw veve ding a le. Kum 10 sungah kha khat pa lo teng. Kei hamphatna hi ve maw? Ahi na. Kum 10 sungah kha khat a pha lo, kei a hamphatna a tamzaw ken zek kai ve. Kha khat ka dam loh pen khat vei ciang i heh suak nuam pong e. A bang a le Topa in ah hong bang cia bang cia hong damsak lo, hong damsak thei lo hi maw kici nuam phial pahpah hi ve. A site le Topa in bang cia in ah mi sisak mawkmawk a le kici thei mawkmawk hi. Ngaihsun ni, tu laitakin den zong pulak hang. Afghanistan ah tu laitakin ah Pasian thu umte pen bawlsia nuam uh in ah i sanggam Muslim galkapte kinak thawi mahmah uh hi. Inn kong kiu ngiat in ah, inn ah ban lut in ah, phone sungah Lai Siangtho bu kikoih maw, Lai Siangtho bu om maw ci-in ah a ban a ban in ah a sit ding kipan uh hi ci mawk ahi ve. A muhkhak peuhpeuh kuamah suakta lo ding, kaplum pahpah ding ci mawk. Phone sung pan Lai Siangtho kisim kha nawn lo ding. Media en kha nawn lo ding. Pasian thugenna peuhmah pen bel amaute in ah za kha nawn lo ding. Lai Siangtho bu limlim in ah kikoih kha lo ding. Simin zong kinei lo ding cih pen amau gelna hi. Pasian in thei lo maw le guai tua? Pasian a thei hia? Thei lua hi, Topa in tel lua hi. A piang ding Topa tel lo in a piang khat zom lo hi. Pasian gelna hi tuate. Nang le kei e le hong kikhaktan lo hi. Hong kikhaktan lo in bangci zat guai? I suahtakna pen a val zaw in, ahi lo zaw in i zatkhakna tampi tak om hi. Jesu hong itna tel hi hang, hong itna sangin hong it lohna lamah gamtatna tamzaw hi. Ngaihsun ding tuni-in ah. Pianthakna i cih pen mite hong piak thei leh a hau a lian a pil a siam tampi tak pianthakna kipia ding, gupkhiatna kipia ding hi. Gupkhiatna ngah ding ei teng peuhmah pen hong kiteel ding a kuamah hong teel lo ding hi. Gupkhiatna pen letsong a mite hong piak mawkmawk ding hileh en ngah kei ni, ken zong ngah kei ning. Eite pha kha kei ni. Ahi zongin ah mite hong piak hi lo in ah Pasian sehsa hi. Jesu a sangte a neite in ah tua tapa suah theihna ngah ding ciang in ah tua hangin nang pil man kei, pil man kei, na hau man kei, na siam man kei, na hat man kei, na hih theih man kei, Topa hong hehpih man tawh tuni-in ah tua na upna na sanna hangin Pasian tazah a ngah hi mawk hi ve. Halleluiah. Khutbetna Topa bia ni nei guai. Pasian ta suahna i cih pen mihingte thalawh zawh hi leh i vekpi in thalawh zo kei ni. Company a i kuan zong overtime sem leng a phunte hi hang. Gupkhiatna thalawh ding hi leng thalawh zo beek kei ni. Hih ci ngaihsun lai leng Judaism, Judahte upna bangin ah thukham zui ding leng zui zo beek kei lai ni. Judahte in thukham pen a ban a ban a zuih ding hanciam uh hi. Zui zo tuan lo hi. A zuih zawh loh manin ah sehnel gamah tampi tak Topan that mawk hi. Zui ding hi leng i zuih zawh ding khat zom lo hi. Sikat a kici limlim kizui zo lo hi. Sanga tam lo, sia siamahte in sikat a khut nangawn zui zo lo hi hang. Khat hong gen ning ei hiah. I Mikang pawlpite na bang ci le guai. Hih sungah tui dawn ding khawng phal lo ei na. An nek tawh lut ding phal lo ei na. Sikat ahi ve tua. Amau deih lo. A no teng mawhsak ding tuan keng. Tui a pawsim kiukiau teng khut lam. Tui a. Lungdam ei, lungdam ei. A zi kizu lo ei na. A zi kizu lo. Pua thei, dawn thei. I Mikangte na pua lo takpi uh ei amau. Dawn lo takpi uh ei ve. Amau a duh le va paikhia vingveng, tui omna amau va dawn uh ei ve. Ei pen bangci, tua nangawn zong zui zo lo, i phuan a le i dawn pah le a hunte ve ei pen. Khangluite paunak ah man nai lo tulsui a cih sang a, nasia a gamta zaw lai ve maw? Man nai lo a tulsuite sa a ngah nuam zaw lai ve maw? I cihnopna, ei a pen thukham sikan no khat nangawn a zui zo lote hi hang. Pasian hehpihna tua sikante khempeuh Jesu in hong thahsak hi ei guai. Halleluiah. Singlamteh tua sikan khempeuh Jesu in a zawh sitset ahi ve. Tua sikan khempeuh tangin hehpihna pen bangci ding ci, i Lai Siangtho sungah bangci, Pasian tapa suah nading pen sang ziau ding hi ci ahi ve. Halleluiah. Kei pen Pasian tapa hing, Pasian tanu hing. Aw, Jesu in kei a ding sem khin zo, na cih a na san kiauna pen tuni-in na suahtakna, ka suahtakna, gupna ka ngahna, Pasian tanu tapa ka suahna hi mawk hi. Halleluiah. Khutbet an Topa pia dih ni guai. Kei thalawh zawh lel, kei thalawh zo vet kei ning. Ka gen zel mah bangin ah thunget zong kihat bek kei. Sushi bang kei a ngawl ka ve zan ni. Pai lo kei cia maw? Bang hang hiam cih leh a pai tengin a ngah khai ve. I vekpi-in ngah kha lo mah tawh. A pai kha teng a ne khai ziau ahi ve. A na in thungen teng bek tua ding, tua ci ding cih leh kei bang zan ni tan pah kai ve. Pasian in tua dan nisimin i mawhna hong ciaptehsak leh, nisimin hong ciaptehsak leh, leitungah singteh khempeuh laidal suakin, tui khempeuh laitui suak leh zong, na mawhna kigin leh na dam sungin ah tua lai-ah ta kei lai in teh ci kei bang maw? I mawhna pen a tawntungah a lian mahmah, tam mahmah, a lian mahmah, tam mahmah tawntung ahi ve. Pasian deih lo a kigamta, kikampau, kinungta, i muhna, i gamtatna na khempeuh mawhna vive tawh a kidim hi ve. Ahi hang tua khempeuh bangci, Pasian Tapa Jesu in ah na mawhna, ka mawhna khempeuh bangci, mai hen, ci-in singlamteh tungah a zawhna tuni-in ei adingin bangci, i gupna hi ei. Halleluiah. I suahtakna hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah a masa in ah Pasian tapa suah nading pen Jesu sang ding hi hang. Kalkhatna sang photphot ni. Aw, Jesu pen leitungah mihingte a gum dingin ah, ka mawhna ta a si dingin ah leitung pai hi ei ci-in sang photphot in. Na san khit tak ciang a maban a kal khat, a kal kik kizom thei pan ding hi. A kal nihna bang hiam cih leh upna hi. Jesu sang lopi-in ki-um thei lo ahi ve. Dena thugentehna kong gen nungak le tangvalte, nungak in pasal pen a san tak ciangah bangci, pasal in um thei pan ahi ve. Aw, ka lawm in hong sang ahih ciang, aw, amah bel ka zi taktak ding hi ci ciang a um sinsen a, ama tung za le za a kipia pah, a kipah pah lian ahi maw? Gentehna in ah bangci, a innsanga lawm ngaihte in bang nuamsa zaw. Ahi na, kiphal bang le a giakgiak nuam pah cih phial khat a om ahi maw? Bang hang? Za a za kisang ahih cianga, a san tak ciang bangci, aw, cin upna sungah lu, hong tenpih tak ding, hong tenpih takpi dinga hong sang hi ta mawk ei ci-a, aman za a za lungmuanna khamuanna neih cianga na khempeuh zingvai hawmpih nuam pah lian e. Na khempeuh kalsuanpih pah nuam e. Na khempeuh kipumpiak ngam pah lian e. Bangci, a lawm ngaih nu le pa in tua va sepsak ve, tua va pai ve le, a dian laklak pah theihna pen tua pen bangci, a lawm ngaih nu in na sang mawk ahih cianga, za le za lungmuanna om ahih cianga sem ngam mang ta ahi ve tua pen. Bang hang hiam cih leh tua pen hong kisan khit tak ciangin ah i lungsim sungah upna om ahih manin ah, tua upna in bangci, ei pen tua nu tua pa, tua ci dinmun, tua ci ding, zi pasal a piang thei ding cih dinmun dong hong tun ahih man tuni-in ah Jesu pen na san khit tak ciang bangci, na up a, aman kei ading sem khin hi, singlamteh tungah amah si khin ta hi, ama sepna in ah tu ma a kipan in ah hong tung ding khang tampi a ding in ah ama sepna kicing hi ci-a na upna in ah tuni-in nang gupna hong pia hi ve. Halleluiah. Gupkhiatna i cih pen tua hi, sanggamte. A lamdang lua hi lo hi. Jesu pen na gumpa na tanpa ding na san khit tak ciangin ah um inla, ama cihcih in ah nungta inla, ama cihcih in gamta lecin na nuntakna pen ama khut sungah ama ta a suak pan hi teh. Ama ta ka suah theih nadingin ah ka up kul, upna ka deih kul ahihna tua kithei hi. 13na en lehang, tua bangin Pasian tate suahna pen leitung ngeina nute pate sung panin suahna tawh hi loin Pasian sung panin suahna hi. Nicodemus i buaina mah tawh kibang, Pasian sung pana suahna cih tak ciangin ah, kei a Pasian hong pai ding maw leh, Pasian in hong pai in tua khit tak ciang nausuah bang suak ding maw leh, tel kei leng tua bang dotna om thei hi. Ahi zong Pasian sunga suahna cih pen Jesu gumpa tanpa na san tak ciangin ah Pasian in nang pen ta in, taza in hong koih pai in ah gamluah dingin Topa in hong sehna tua na hi pah hi. Halleluiah. Halleluiah. Gamluah za i ngahna pen a dang hi lo in ah Jesu i upna hang ahi ve tuni in ah. Halleluiah. Ei pen hong kimuisa mawkmawk hi lo. Gamluah dingah hong kiciam, hong kiciamteh ngiatte na hi mawk. Tuni sanggamte, gamluah za i cih pen tavuan khempeuh nang tung hong ki-ap cihna hi. Nidang lai-in ah i pu i pate in ah tuni ciang Zomite in zat ahi. Pasal, i tate pasalte sung pan ah a upa penpen gamluah za kipia hi. Gamluah za i cih tak ciang i ngaihsutna ah i pa i neihsa khempeuh tua in luah ding cih mawkmawk in ah hamphatna danin kituat ziau mawkmawk hi. Gamluah za pen hamphatna hi khin lo hi. Thu hi. Tavuan kisuan hi. Sanggam pasal tampi tak na neih leh nang gamluah pa in pen tavuan lian tampi tak nei cihna hi pah hi. A cing mahmah upite in ah zawnlawh hi. Zawnlawh thei uh hi. Bang hang hiam cih leh a naute in a tuan nak leh upite tavuan hi mawk ahih manin ah naute in tuan loh phamawh hi a, khualam bang ahih leh nu le pate bangin ah a ompihte hangah ute pen a zawngkhal pen suak zo mawk ahi ve. Naute in tuan kinatakah in tuan ahih ciangah nau tam nei leh in tuanna tawh tampi tak amau hamsatna tuah lo uh ahi ve. Naute bang zi a kizom hong nei hen la, in tuan nuam ngeingai mawk leh a baih tuan lo ding. Tua ahih manin ah ngaihsun lehang inn luah za ci gen tak ciangin ah a awl ding tawh kibang in ah Pasian in nang inn luah za hong piak pen tavuan lian tampi tak hong pia hi ci a gen nuam hi hang. Halleluiah. Na inn luah za pen inn luah za maimai hi lo hi. Vantung gam tung ziau ding ci inn luah za hi lo hi. Leitung nasep ding tampi tak om mawk hi. Halleluiah. Inn luah za ngahte in bang sep kul guai? Bang sep kul? I sep ding thei hia? Inn luah za ciang thei, sep ding thei lo maw? Na sep ding, ka sep ding bang ci? Inn tuan ding, mission tampi tak neih kul hi ei guai. Khamangthangte i huai kul hi ei. Nang u pen na hih manin ah ta tampi tak, nau tampi tak i neih kul mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Oi, ciang a pianthakna i cih pen gamluah za hong kipiakna pen ei pianthakna bek nuamsa lawpa diandianna bek hi lo. Sepna hi. Halleluiah. Sepna tawh Topa in ah tavuan i neih ding Topa in tavuan hong pia hi mawk ahi ve. Oi, ciang bang ci, Mate sungah a lian 28 sungah bang ci? Note vak kawikawi ding ci ven maw? Jerusalem bek a om ci vunla, tua na khawl ci vunla, na pawlpi sung bek na om unla, na pawlpi sungah gupkhiatna na gengen un ci lo ahi ve. Bang ci? Jerusalem panpan unla, bang ci? Judea ah, Samaria ah, tua ciang leimong dongin ah ka lungdamna thu na tangko un cih tavuan hong piak pen gamluah zate a ngahte i tungah a kipia hi. Halleluiah. Halleluiah. Khutbetna Topa pia dih dei guai. Nang gam na luah man, ken gam la ka luah man tua tavuan a nei ve. Pheng gen hi lo tua pen. Pasian hong sawlsawlpihna i sep theihna pen i gamluah za hi ei. Halleluiah. Na gamluah manin ah, nang gam na neih manin, Pasian hong piak go le gam na ngah manin, nang tua na ngahnate pen na tate na naute inn tuana tampi tak na punsak nading pen nangma tavuan, keima tavuan ahi ve. Halleluiah. Tua dingin Topa in ah hong seh ahih manin tuni in ah i nuntakna sungah a masa i kal masa dingin ah Jesu pen gumpa in sang ding hi hang. A kal nihna ah bang ci? Jesu pen um ngiat ding hi hang. Ama sepnate um ding hi hang. Aw, kei tangin ah singlamteh tua mah si mawk a, ama kamciamna mahmah in ah ama sihna pen i up manin, ka up manin ah aman ta za hong pia hi mawk a, gamluah za hong pia hi mawk a, kei pen mi mawkmawk hi nawn loin tuni in ah Pasian ta taktak ka hih manin tua ka gamluahna pen mite khempeuh a theih nadingin ah ka tangko kul hi ci-in i tangkona i za pen tuni in ah Topa in ah hong telsak ngiat ta hen. Halleluiah. A pumom dingte hi nawn lo hi hang. A kuankhia Pasian thu a gen dingte hi hang. Lungdamna thu a tangko dingte hi hang. Tua man tuni in ah Pasian ta i suahna pen, Pasian ta za hong piakna, gamluah za hong piakna pen inn sungah nuamsa ding bek hi lo. I pawlpi in biakinn i ngah lungdam a awt ding ciang hi mah, ahi zong tua sa a lianzaw bang hiam cih leh biakinn sung pan khamangthang vei a tampi tak kuankhia lungdamna thu a tangko ding tate hi hang. Halleluiah. I tangko ziahziah ding hi. Tua dingin nang le kei in gamluah za ngah i hih manin tuni in ah i Lai Siangtho simna hi. Johan a lian 1 neu 9 pan 14 en suk lehang, Jesu pen khuavak hi a, eite adingin ah khuamial pan khuavak hong tangsak ding le amah um in ah, amah muang mite in ah gupna i ngah theih nading, taza i suah theih nadingin ah, amah in Pasian pianzia hong lakkhia, Pasian pianzia hong neisakin, Pasian pianzia tawh eite lakah na hong semin, eite hong gumkhia ahih manin tuni-in ah ei gup ngah tate in ah i sep ding bang hiam cih leh, khamangthangte vei ni, mission sem ding hi hang. Topa ding kipia in ah kalsuan lehang, Topa in a vangliatna hong tungsak ding a, na gen kammal, ka gen kammalte tungtawn ah Pasian hoihna mu ding i hih manin ah, tuni-in ah Topa in ah tua bangin taza a ngah khempeuh in mission vei in ah kuankhia in a gamtang a na a sem dingin Topa in i nuntakna ah thu hong gen hen la, Pasian hopihna Topa in hong zasak ngiat ta hen. Lungdam.